Una más, así es. Gracias, José, por la presencia, por estar esta noche, que es tan especial para mí, porque es un trabajo que te lleva generalmente una muestra, preparar una muestra, cerrar una idea, son 1 año y medio, 2. Y bueno, ustedes están viendo, no sé qué es... Bueno, ¿en qué basaste, en qué te inspiraste, qué es lo que elegiste, qué es lo que te llevó a esta muestra? Me decís, 1 año y medio trabajando. Hay que seleccionar, ¿qué se busca también en todo esto, ¿no? para presentar? Mira, se busca siempre lo diferente, donde no vaya mucha gente a cubrir. Por ejemplo, lo que primero empecé sacando fue lo de kickboxing, que se hizo en Avenova, Amigos del Bien. Y bueno, saqué más de 1500 fotos y me costó elegir 10, que ya las van a ver. Y bueno, y de ahí empecé a sacar, a mí me gusta mucho el deporte y la naturaleza. Entonces quería buscar algo para congeniar las dos cosas, el deporte y la naturaleza. Entonces surgió el título Gracil y Agreste, Naturaleza, porque la suavidad del vuelo de un pájaro, vas a ver que hay de circo, el vuelo de las chicas en la cinta, en unos aros, y lo agreste en cuanto al karma que hace el hombre con el kickboxing, porque no es lo mismo que el boxeo. El kickboxing no hay la violencia que hay en el boxeo. Entonces, fue ahí que me decanté por esas fotos. Bueno, ¿qué cantidad de fotografías hoy se están exponiendo? Unas 44 fotos son las que se están exponiendo. Una muy buena cantidad. De esas 44, ¿cuántas descartamos? Miles. Y bueno, vas a ver qué hay como te decía, de naturaleza. ¿Todo tiene un motivo, Claudia? Sí, por supuesto. ¿Un motivo especial, que te llega a vos o por tal cosa? Y yo cuando la saco la foto, te digo, por ejemplo, en kickboxing, vas a ver hay una que se le ve el sudor al chico, yo no uso flash. Entonces, es difícil sacar el sudor de la persona sin flash. Cuando yo la veo en el momento, digo, esta tiene que ir para una muestra. Cuando te toca en el alma o la fibra, vos ya sabés que es una foto especial. Ese es el único motivo, que me toque el alma a mí. Si me toca el alma a mí, me gusta a mí, va a muestra. Bueno, esta muestra realmente te felicitamos y seguramente ya estás pensando en la próxima, a trabajar 1 año y medio más. Sí, 1 año y medio, 2 más, sí, ya tengo en mente la próxima, tengo la idea y me gustaría agradecer, a los sponsors, que no los voy a poder nombrar porque por un tema de calle creo que no se los puede nombrar, ¿no es cierto? Bueno, agradecer a mi marido y a mi hija, que son los pilares. Mi hija me ayudó a montarla ayer, a Emanuel, el director de Cultura, a Daniel Chocarelo, que me dieron el espacio para poder exponer libremente, ¿sí? Eso es lo que agradezco y a ustedes por la presencia, siempre apoyándome. Gracias y felicitaciones. A ustedes muchas gracias y gracias a los que están acudiendo esta noche a mi muestra.